deg ddunit, wid imcawaren ad sseɣlin uḥeqqi ur rebbḥen ara, ur ttafen ara lbaraka. Acḥal yeshel ula i yigad iḥesben tebɛen Ṛebbi ad ttwaɣelben di lweqt ujerreb. Imken mi ara nedmen ad afen ifut lḥal. Iḍ-agi ad teslem amek iɛateb Sidna Ɛisa imi ǧǧan-t ṭṭulba-s lweqt n lxuf. Leḥbab ɣef i yettkel deg ddunit xedɛen-t, rewlen ǧǧan-t. Yiwen deg-sen inker Ssid-is, wayeḍ izenz lemɛellem-is. Nedmen i sin mi ufan sellmen uḥeqqi i lmut. Yiwen deg-sen iṭaleb lɛafu ɣef ddnub-is, wayeḍ iruḥ iɛelleq iman-is. Llan wid inekren Sidna Ɛisa iḍ-agi? Yiwen wass ad tafem tḍelmem, lameɛna mazal ila lɛafu fell-awen iḍ-agi ɣer Ṛebbi. Ittwakteb awal-agi d ṣṣeḥ, ma neɛteb nemmut s Lmasiḥ, dagi yiwen wass ad nidir yid-s deg lǧennet. Ma nufa lḥala-nneɣ tewɛer imi netbeɛ-it, cfut, ma neṣber, yiwen wass ad neḥkem yid-s. Lameɛna ma nenker-it dagi, neṭṭixer deg ubrid-is, yiwen wass ad aɣ-inker diɣen. Ma ur numin ara, netta yella d ṣṣadeq, alaxaṭer ur yezmir ara ad aɣ-iḍegger, imi nella ines, lameɛna kul ass ad ixdem fell-aɣ ayen ɣef i aɣ-ittwaɛad deg wawal-is. Ḥsiset tura. Mi fukken imensi, ḍekkren yiwet ttdekkir, dɣa Ɛisa d ṭṭulba-s ffɣen, ruḥen akkin i yiɣẓer n Qedrun, ɣer yiwen umkan deg udrar n uzemmur ittusemman leǧnan n Jetsamna. Ɛisa yenna-yasen i ṭṭulba-s: "Qqimet dagi, ẓẓallet, iwakken ur tettuɣelbem ara lweqt ujerreb. Nekk ad ruḥeɣ akkin ad ẓẓalleɣ diɣen." Dɣa yewwi yid-s Buṭrus, Yeɛqub d Yeḥya. Di taswiɛt-nni, ittwaɣleb s lḥazen d aɣilif, ibda ad yili di ccedda tameqqrant. Yenna-yasen i tlata yellan yid-s: "Tarwiḥt-iw tettumerred armi d lmut, qqimet dagi ad tɛeẓrem yid-i." Iǧǧa-ten, iruḥ akkin cwiya, iɣli ɣef wudem-is, ideɛɛu Ṛebbi. "A Baba," i s-yenna, "ma yella wamek, ur yi-ttaǧǧa ara ad sɛeddiɣ ajerreb-agi yellan zdat-iyi, lameɛna d lebɣi-inek ay ttqellibeɣ, mačči d win-iw." Akken ittnazaɛ, ittẓalla, iqerreb-d ɣur-s yiwen n lmelk seg igenni ad t-isseǧhed. Imi yella di ccedda tameqqrant di ṛṛuḥ-is, tidi-ines teɣli ɣer lqaɛa am timiqwa idammen annect i iɛeteb. S leɛqel ibedd ɣef iḍarren-is, yuɣal ɣer tlata n ṭṭulba-s, yufa-ten ṭṭsen, ttwaɣelben s uɣilif. "A Semɛun," i s-yenna Ɛisa, "ɛni tegganeḍ? Ur tezmireḍ ara ad tɛeẓreḍ yid-i yiwet ssaɛa? Ɛezret, ẓẓallet, iwakken ur ken-iɣleb ara umjerreb, alaxaṭer ulama tesɛam lebɣi lɛali, lǧettat-nwen ulwan." Dɣa iruḥ tikkelt nniḍen, iẓul s uḥellel: "A Baba, ma ur ttbeɛɛid ara fell-i lkas-agi armi swiɣ-t, ad ittukemmel kan lebɣi-inek." Yuɣal yufa-ten ṭṭsen diɣen, alaxaṭer ɛyan nezzeh. Ur ten-isawki wara, lameɛna iruḥ abrid wis tlata ad iẓẓal, ad iɛawed imeslayen-nni. Mi d-yuɣal ɣer ṭṭulba-s, yenna-yasen: "Ṭṭset tura, steɛfut," lameɛna xaṭi, ṭilet, dihin, iqerreb-d win ara ixedɛen, ɛejlet ad tekkrem, issefk-aɣ ad nruḥ, alaxaṭer tura ara ttuselmeɣ ɣer ifassen imcumen. Akken mazal ihedder Ɛisa, Yahuda, yiwen deg 12 n ṭṭulba-s, iwweḍ-d netta d lɣaci ameqqran. D imrabḍen imeqqranen d Ifariziyen i iceggɛen yid-s tarbaɛt n lɛesker ad ṭṭfen Ɛisa. Tura qerben ɣur-s s lmeṣabiḥ iceɛlen s iskinen d iɛuzan deg ifassen-nsen. Ɛisa yefhem swaswa ayen ara yeḍrun yid-s, idda cwi ɣer zdat n ṭṭulba-s, issuter-as i lɣaci: "Anwa tettqellibem akka?" "Ɛisa n Naṣira," i s-ǧawben. "D nekk," i s-yenna Ɛisa. Mi slan ayagi, uhmen nezzeh, wexxren ɣer deffir, ɣlin ɣer lqaɛa. Tikkelt nniḍen, Ɛisa issuter-asen: "Nniɣ-awen, anwa tettqellibem?" Ǧawben-as: "Ɛisa n Naṣira." "Nniɣ-awen ayagi d nekk," i d-yenna Ɛisa. "Yerna, imi d nekk ay tettqellibem, serrḥet-asen i wid ilan yid-i ad ruḥen." Ixdem ayagi iwakken ara yettukemmel awal-is i s-d-yenna: "Ur iruḥ ula d yiwen deg igad i yi-d-tefkiḍ a Baba." Yahuda imiren yenna-yasen i wid iddan yid-s: "Ad tɛeqlem win ara teṭṭfem, alaxaṭer ad t-ssudneɣ, akka-agi kulci yeshel fell-awen." Dɣa iqerreb ɣer Ɛisa, yenṭeq-d: "Laslama a Sidi!" Iṭṭef-it, yessuden-it. Ɛisa yenna-yas i Yahuda: "Amek i tzemreḍ i wannect-agi? Ɛni ad tzenzeḍ Lmasiḥ s usuden?" Lɣaci imiren izzi-yas i Ɛisa, ṭṭfen-t. Mi ẓran ṭṭulba-s n Ɛisa ayen yeḍran, neṭqen: "A Ssid, tebɣiḍ ad nemɛaber yid-sen? Yerna ɣur-neɣ iskinen." Imiren yiwen gar-asen, Buṭrus, yejbed iskin-is, yegzem-as umzuɣ ayeffus i uqeddac n umrabeḍ ameqqran. "Ffer iskin-nni-inek," i s-yumer Ɛisa. "Wid yettnaɣen s iskinen ad mmten. Ɛni ur tefhimeḍ ara, lukan bɣiɣ, zemreɣ ad ṭalbeɣ i Baba ad iceggeɛ lemḥallat deg igenni ad aɣ-smenɛen, dɣa ad ten-iceggeɛ bihenfi? Lameɛna lukan xedmeɣ akkenni, amek ara ttukemmlen imeslayen i aɣ-ixebbren ɣef wayen yettilin tura?" Dɣa inul umkan anida ittwagzem umzuɣ n urgaz-nni, iseḥla-t. Ɛisa iqleb iman-is, ihder-asen i yimrabḍen imeqqranen d lɛesker, lɛuqal iẓwiren n lɣaci, yenna-yasen: "Ɛni d lxayen i lliɣ imi d-tusam ɣur-i, imi d-tusam ad iyi-qelbem s iskinen d iɛuzan? Acuɣef i yi-teṭṭfem ara di lǧameɛ imi lliɣ dinna kul ass? Lameɛna attaya tewweḍ-d taswiɛt-nwen, lweqt mi ara teḥkem tazmert n cciṭan s lqewwa." Imiren lɛesker ṭṭfen Ɛisa, cudden-t, ma d ṭṭulba-s ǧǧan-t, rewlen s lxuf. Wwin Ɛisa amezwaru ɣer Ḥanna, ilan d aḍeggal deg umrabeḍ ameqqran Qayfa aseggas-nni. Semɛun Buṭrus itbeɛ-iten mebɛid. Itbeɛ-iten diɣen yiwen n ṭṭaleb nniḍen yessnen amrabeḍ ameqqran. Wagi, ǧǧan-t ad yekcem ɣer ubraḥ deg uxxam, netta d Ɛisa, ma d Buṭrus ibedd berra n tewwurt. Imiren ṭṭaleb-nni yessnen umrabeḍ ameqqran ihder-as i tqeddact yettɛassan tewwurt, serreḥ-as i Buṭrus ad yekcem ula d netta. Taqeddact-nni tenna-yas i Buṭrus: "Ɛni ur telliḍ ara d ṭṭaleb n Ɛisa kečč?" "Xaṭi," i s-iǧaweb. Lɛesker d iqeddacen deg uxxam umrabeḍ sseḥmawen iman-nsen zdat times iceɛlen imi d asemmiḍ. Dɣa iqerreb-d Buṭrus ad iseḥmu iman-is ula d netta yid-sen. Deg uxxam Ḥanna, ittuḥesben ula d netta d amrabeḍ ameqqran, isteqsa Ɛisa ɣef wid i t-itebɛen, lakk d wayen i ten-isseḥfeḍ. Ɛisa iǧaweb-as: "Ayen i sseḥfḍeɣ ittwassen gar waṭas medden, imi kul ass ttbeccireɣ deg lǧameɛ n Wudayen d win n Bit Lmuqeddes. Slan-iyi imeqqranen merra, ulac ayen i d-nniɣ s tuffra i wakken ur t-sellen ara. Acuɣef ihi i testeqsaḍ ɣef annect-agi? Ssuter-asen i wid i yeslan, llan kra dagi ssnen nutni ayen i d-nniɣ." Yiwen uɛeskri ibedden dinna, iwet Ɛisa s lbunya. "Ɛni tnejmeḍ ad s-theddreḍ akken i umrabeḍ ameqqran?" i iɛeggeḍ. "Mel-iyi ma skaddbeɣ," i s-yenna Ɛisa. "Tesɛiḍ lḥeqq ɛni ad tewteḍ win iheddren tidet?" Imiren Ḥanna iceggeɛ Ɛisa, icudd ɣer Qayfa, amrabeḍ ameqqran. Imrabḍen imeqqranen d at leḥkam merra nnejmaɛen deg uxxam umrabeḍ ameqqran ad qelben cchada n ẓẓur ɣef Ɛisa, iwakken ara t-sellmen i lmut. Lameɛna, ulama ufan aṭas inigan n ẓẓur, temxallaf cchada n wa ɣef wa. Lxatima, kkren sin yid-sen, nesla-yas mi d-yenna di lǧameɛ ad sseɣliɣ lǧameɛ-agi ibnan s ifassen, dɣa di 3 eyyam ad t-sbeddeɣ. Wayeḍ ur nebni wara s ifassen. Lameɛna ula d igad-agi ɣelṭen deg wayen i ḥkan. Imiren ibedd umrabeḍ ameqqran, issuter-as i Ɛisa: "Ɛni tugiḍ ad tesmenɛeḍ iman-ik? Acu teqqareḍ kečč ɣef cchada-agi?" Ɛisa yessusem. Imiren yenna-yas Qayfa: "Dɛeɣ-k s Ṛebbi lḥi, ad aɣ-d-tiniḍ ma telliḍ d Lmasiḥ, d Mmi-s n Ṛebbi." Ɛisa iǧaweb-as: "D tidet lliɣ-t, yerna sya ɣer zdat ad i-teẓrem ɣef uyeffus n Ṛebbi, ad teẓrem tuɣalin-iw ɣer ddunit ɣef usigna n yigenni." Imiren amrabeḍ ameqqran icerreg iceṭṭiḍen-is, iɛeggeḍ: "Ikfer! Ɛni neḥwaǧ cchada nniḍen? Teslam akk ayen i d-yenna. Acu teqqarem kunwi?" Wid merra yennejmaɛen jawben-as s tdukli: "Yuklal lmut." Imiren bdan ad ssusfen fell-as, cudden wallen-is, wten-t deg wudem-is s lbunyat, qqaren-as s ukellex: "Kacef tura ya Lmasiḥ, anwa i k-yewten?" Ula d iqeddacen wten-t akken i t-wwin ɣer berra. Ma d Buṭrus, yella deg berra deg ubraḥ. Yiwet taqeddact deg uxxam umrabeḍ teẓra-t akken iseḥmaw iman-is zdat times. Tmuqel ɣur-s, tenna-yas: "Kečč, teddiḍ d Ɛisa Ajlili." Buṭrus inker awal-is: "Ur ssineɣ ara acu teqqareḍ," i s-yenna. akken idda ɣer tama nniḍen deg ufrag. Imir-nni iɛedda-n uyaziḍ. S leɛqel, akken iffar usqif, teẓra-t yiwet taqeddact nniḍen, tenna-yasen i wid ibedden dinna: "Ata, ata ya ṭṭaleb-nni n Ɛisa." Lameɛna tikkelt nniḍen Buṭrus ibda ad inekker s limin: "Ḥeqq Ṛebbi, ur t-ssineɣ ara bunadem-agi." Deffir wayagi cwiya, wid ibedden dinna qerben ɣer Buṭrus, nnan-as: "Nessen telliḍ d ṭṭaleb-is, imi tameslayt-ik d tin n wat Jellil." Imiren Buṭrus ibda ad inɛal, inna-yasen: "Gulleɣ, ur ssineɣ ara umexluq-agi." Bihenfi, idden uyaziḍ abrid wis sin. Taswiɛt-nni iɛedda Ɛisa, iqleb iman-is, imuqel ɣer Buṭrus. Imiren winna imekta-d amek i d-inna Ɛisa: "Uqbel ara iɛeddan uyaziḍ berdayen, ad iyi-tnekreḍ tlata iberdan." Iffeɣ Buṭrus, ittru s terẓeg. Akken i d-tewweḍ taṣebḥit, irkul imrabḍen d lɛuqal n lǧens nnejmaɛen, wwin Ɛisa zdat tajmaɛt, umren-as ad yini ma yella d Lmasiḥ neɣ ala. Iǧaweb-asen: "Ma nniɣ-awen, ur yi-tettamnem ara. Ma ssutreɣ-awen, ur yi-teǧǧawbem ara. Lameɛna iqreb-d lweqt imi nekk ilan d mmi-s n urgaz ad qqimeɣ ɣer uyeffus n tezmert n Ṛebbi." Bdan akk ttɛeggiḍen: "Ihi tcehdeḍ ɣef iman-ik belli telliḍ d mmi-s n Ṛebbi?" Iǧaweb-asen: "Anɛam, lliɣ-t." Dɣa ɛeggḍen: "Ɛni neḥwaǧ ccehda nniḍen imi nesla s yiman-nneɣ ayen i d-yenna?" Imiren imeqqranen mcawaren amek ara simnen leḥkum n Ṛuman belli yuklal lmut. Mruḍan ad ceggɛen Ɛisa icudd s sslasel ɣer Bilaṭus, ilan lḥekem Ṛuman. Ddan yid-s imrabḍen n lɛuqal d unejmuɛ merra, sellmen-t i Bilaṭus. Lweqt-nni, Yahuda, win izenzen Ɛisa, mi yeẓra sellmen-t i lmut, yendem ɣef wayen ixdem, yerra-yasen iṣurdiyen-nni i yimrabḍen d lɛuqal i s-t-fkan. "Denbeɣ," i d-yenna, "imi xedɛeɣ imberri." "Icqa-yaɣ, ayagi d ccɣel-ik," i s-ǧawben. Ɣa Yahuda iḍegger 3 n duru lfeṭṭa-nni ɣef lqaɛa n lǧameɛ, iffeɣ, iɛelleq iman-is. Imrabḍen jemɛen iṣurdiyen-nni, lameɛna ɛewqen amek ara xedmen yid-sen. "Ur nezmir ara ad t-nṣeddeq," i d-nnan, "imi d ssuma idammen." Mcawaren wway gar-asen, uɣen iger n ufexxar, anida ara meḍlen iberraniyen ara yemmten di Bit Lmuqeddes. Daymi ɣer wass-agi, iger-nni ittusemma iger idammen. Akken i ittukemmel ayen ittwaketben s nnbi Irmiya: "Ddmen 3 duru lfeṭṭa, uɣen iger n ufexxar."